apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, tadi sore Aye ketemu ame Kong Gopur yang kehilangan burung dare. Nah lo, burung darenya belum ketangkep-tangkep nih teman-teman. Bagaimana itu? Nih lihat aja teman-teman videonya. Teman-teman, ada Kong Gopur loh teman-teman, yang kemarinan kehilangan burung darahnya. Kesian bener ya teman-teman. Udah ketemu belum ya burung darahnya? Nope. Kong Gopur sini dah. Gimana Kong? Si Engkong malah dayak ngapain sih Kong? Udah ketemu belum itunya tuh, apa namanya, burung darahnya udah ketangkep belum? Aduh, Ron, ayah sampai sakit ini Ron. Ayah kagak bisa tidur ini. Ron, tolongin ngapain cariin burung ayah. Dah Kong, lebay bener. Sampai 3 hari belum tidur. Burungnya ki baru hilang kemarinan. Hilang apa? Lah, terus ini bagaimana Ron? Dari kemarinan sampai tadi ayah cariin Kong, cuman kagak nemu-nemu. Lah ayah malah dapat burung ini nih di pohon jamblangnya belakang rumahnya Kong Rohim. Cakep bener nih Kong, suaranya kayak dengerin nih, mantep bener dah. Oh, tentu mah burung mahal Ron, lovebird namanya. Lah terus Ron, burung dara ayah bagaimana ini nasibnya? Udah Kong, ikhlasin aja. Nih dah ayah kasih ceban buat beli burung baru Kong. Ilok 10.000 Ron, dapat burung apaan? Dapat Kong, burung emprit yang suka makanin belalang di sawah. Iya. Apa kagak mending Kong beliin ayam warna-warni Kong, ayam sepuan. Kan kagak bakalan terbang tuh. Lah iya Ron, bener juga apa lu kata. Ayah jadi inget dulu kecil Ron, ngumpulin kerdus sama botol plastik bekas, terus ditukerin dah sama ayam warna-warni. Makasih ya Ron. Iya, sama-sama Kong. Nah kalau begitu pan enak, kagak bakal terbang-terbang ayam sepuhan mah. Iya Ron, bener juga ya Ron ya. Makasih banyak ya Ron ya. Ya Allah, makasih. Mwah, dadah. Ya udah Ron ya, ayah mau beli dulu nih ayam warna-warninya. Ayah mau beli yang warna pink. Biar imut kayak ayah. Iya dah Kong, terserah dah, sesuka Kong aja. Loh dia teman-teman, akhirnya dia kagak puyeng-puyeng nyari burung darahnya lagi.